qala radhiyallahu anhu. Al-faslu saminu fil kibri. Bermula pasal yang ke-8 pada menyatakan sombong. Adapun kibir atau sombong yakni membesarkan akan diri, maka yaitu sebesar-besar penyakit dan maksiat yang di dalam hati yang dicela oleh syariat. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala, udkhulu abwaaba jahannam khalidina fiha fabi'sa maswal mutakabbirin. Yang artinya masuk segala kamu hai orang yang kafir akan pintu neraka, hal keadaan kekal mereka itu di dalamnya. Maka neraka itu sejahat-jahat tempat orang yang membesarkan akan diri mereka itu. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, alaysa fi jahannam maswal lil mutakabbirin. Artinya, tidakkah di dalam neraka jahanam itu tempat bagi orang yang membesarkan akan diri mereka itu? Yakni sungguh di dalam neraka itu yaitu adalah tempat bagi segala orang yang membesarkan akan diri. Jadi bab yang ke-8 ini kita disuruh untuk tawadu. Lawanan daripada kibir, lawanan daripada sombong itu tawadu. Sombong itu apa gerang? Nang bebaju harat kah nang sombong? Nang besurban nang bobolang kah yang sombong? Nah, jadi sombong itu gawian hati. Ada kalanya sombong itu nampak di perkataan, Unda lebih baik daripada inya. Adapun kita berpakaian bagus, ada orang berceramah pakaiannya bagus, lengkap atribut, bobolang, misalnya bersurban, bergamis, itu pakai baju tailasan, baju kayak kelelawar teman. Itu mbah pakai baju tailasan tuh pakai selendang, ulang banyak benar nih kain di awak. Nah, itu gawian sunnah. Tetapi bila di hatinya ada perkataan aku lebih baik daripada inya, nah itu sombong. Lain pakaiannya nang sombong. Kadang pakaian buruk mungkin bisa jadi itu. Nah, jadi sombong itu gawian hati. Cuma sombong itu ada kalanya nampaknya orang sombong itu batarul haq wa ghamtun nas. Arti sombong itu menolak kebenaran, wa ghamtun nas, dan ketujuh muhwal orang. Nah itu sombong. Dipadahi orang yang bunjur, yang sebujur-bujurnya kada mau masuk, hendak pun inya aja, hendak pendapat pun inya aja. Nah itu sombong ngarannya. Pokoknya saran orang tuh kada mau masuk, apakah hendak inya tuh bang sudah, itu ngarannya batarul haq. Sekalipun nang inya ucap itu salah, tatangnya anak maju. Nah itulah orang sombong. Sudah tahu gawiannya salah, ditagur ulang kada mau. Nah itu sombong ngarannya batarul haq, menolak kebenaran. Dipadahi yang jujur tuh kada masih. Fir'aun didakwahi oleh Nabi Allah Musa, bukannya bertaubat malah bebangat. Ujar Fir'aun, ana rabbukumul a'la, aku nih Tuhan yang paling tinggi. Ujar Nabi Musa, ikam lain Tuhan, ikam tuh hamba. Nang rami itu bahlul. Bahlul itu wali. Nah, kalau orang bahari menyebut bahlul ente kadang-kadang. Bahlul itu wali, tapi wali nang ketujuh ulah-ulah laku. Makanya orang di Arab itu apabila anak itu nakal, bahlul ente. Kegilaan ikam kadak itu pang artinya mudahan ikam kayak bahlul. Bujur gawiannya pena aneh tapi jadi wali. Itu bahlul. Bahlul ini melihat raja. Raja ini berjalan berkuda, berdua pengawal. Pengawalnya membawa kuda kenceng, rajanya di atas. Melewatilah di pekuburan. Bahlul ini ada di pekuburan. Ujar anak buah raja, lihati bahlul. Itu orang gila bahlul. Mandak si raja dikiau oleh bahlul. Oh raja, satop ya bahlul, disatop oleh si bahlul. Ada apa bahlul? Ujar si raja.
Yang gila nih aku kah ikam kah? Ujar si raja, wallahu a'lam, Allah Maha tahu. Mungkin ikam waras saja wahai Bahlul. Cuma aja Bahlul aku mengira ikam nang gila wahai raja lain aku. Ngarannya orang nih bakal lakuan nih kada kawae. Sudah tahu kelakuannya nang gitu jangan dilawan nih. Dia aja si raja nih. Kenapa jadi aku nih ikam sampai gila? Ujar si raja. Jadi ulun menyambat pian ini gila. Pian sudah tahu tuh kuburan. Akhir umur pian itulah rumah pian terakhir kali. Tapi pian ini masih asik memegah-megah dengan harta benda. Bujur juga pian sudah. Dia sudah jangan bujur nih, ini orang kada sombong dipadahi. Munnya orang sombong dipadahi panjarakan. Masuk penjara dah. Lalu jasi raja kehendak ikam ni apa gerang? Oh jasi Bahlul kehendak ulun ni raja tiga dia pian. Mun pian kau mengampulkan ini hanya pian ulun akui raja dulu. Oh jasi Bahlul sebuting permintaan ulun, panjangkan umur ulun. Oh jasi raja aku kada mampu. Aku lain Tuhan. Mun pian kada kawaju ulun minta nang kedua. Hindarkan ulun dari malakan maut. Kada mampu si raja, kada mampu aku. Nang ketiga aja gitu. Masukkan aku ke dalam surga aja Bahlul. Tak boleh si raja. Magini aku kada mampu. Amunnya ikam kada mampu berarti ikam lain raja, tetapi ikam hanyalah seorang hamba. Nang disahid di sini raja ini dinasehati orang bawah kada sahid. Nah, kada sombong si raja. Si rajanya juga alim. Jadi kita ini seberataan berpangkat kada ya makan nasi juga kan. Maka dari itu kadang misalnya ada suatu musyawarah, hilangkan pangkat pribadi. Kita ini pembakalkah, kita ini kurang nang tinggi kah? Hilangkan kepentingan pribadi untuk maslahat orang banyak. Kalau misalnya merasa kita ini ada ketujuh dua si A, dipanggil si A, padahal kepentingan ini untuk kepentingan orang banyak. Hilangkan dulu egois yang ada di dalam hati ini supaya bagus berantakan. Jangan nang artinya misalnya ada berpendapat ini dikarasi harus dengarkan dulu yang lain. Belajar dewasa, belajar bijaksana. Itu batarul haq, menolak kebenaran. Jadi ada kai bisi cucu, kai ini betukangan. Ya kai orang betukangan itu kan besangu apa? Pen ka pensel kan? Pensel. Ya kai mana kai kasih pensel. Asik-asik menggergaji si kai yang sombong. Ada ingat lagi mana pensel? Coy ya. Kai coy rasanya kada ingat mana penselnya di mana. Carikan pangco di dalam kamar kai. Tohok cucu mencarikan tengah 2 jam di kamar kai kada dapat pensel. Bebulik si cucu melihat si cucu masih kai. Tuna kai penselnya di telinga pian. Ujar si kai pensel sang sebutiknya. Orang indah kalah. Pensel sang sebutiknya lain yang ini di sini. Ngalihai orang indah kalah tuh. Dipadahi nang bujur tuh kada masuk. Nah itu artinya sombong. Ada perlombaan berkekuatan. Datang orang kalua. Datang orang kalua ini mengambil gergajikan ke tangan. Wah, tahan. Arti tahan tuh ada keluar darah. Model gurei-gurei banget aja sedikit. Datanglah orang pelihari. Orang pelihari ini mengambil rantai itu dicambuk-cambuk akan ke awak.
kada luka kada berdarah juga, gurai-gurai bantaja. Datang orang Banjar, nah aja orang Banjar menulis pesuratan dulu. Menulis pesuratan andaklah di kantong. Bah andak di kantong, ambilakan setom. Jadi diambilakan setom, ranjah aku. Aja sini. Jadi sini beti harap di aspal minta ranjah dulu setom. Diranjah ya oleh setom, bah diranjah sekalinya lainnya kain. Mati si kain tadi. Tapi orang ingat apa ranjah yang ditulis kain. Sekalinya diambil dilenyakan awak kain tadi bertulisan delas mati aku kadang kalah aja. Mau benar kan akibat sombong aja tuh. Kira apa tadi ambil deh kan, itu gambaran orang yang kada menerima dipadahin yang bujur. Nah, itu wagom tunas katuju mehual orang. Imbah seorang tuh gawian seorang salah nyalahkan orang. Kada mau seorang ini salah, seorang ini ditagur orang salah. Gara-gara salah, kada hendak dipadahkan salah menyalahkan orang. Nah, itu nang terlihat di jahil. Dari itu kita ini disuruh tawadu itu rendah hati, rendah diri. Dua orang tua kita memandang orang tua itu nang dipandang di wadah orang tua itu jangan dosanya, nang dipandang ibadahnya. Sidin Tuhan tak banyak sidin beribadah pada aku, maka dari itu kita hormat orang tua. Kayak apa aja masa lalunya, kayak apa aja jahatnya orang tua itu dua kita, kayak apa aja kada baik kelakuannya, tetap hormat orang tua. Al-hurmatu khairun minat ta'at. Itu kaidah di dalam kitab Ta'lim Muta'alim. Al-hurmatu khairun minat ta'at. Kehormatan itu lebih diutamakan daripada taat. Artinya gini, bujur kita kada maasi apa jar sidin, tapi kita tetap mencium tangan sidin. Jangan bilanya kita nih kada maasi dua sidin memusuhi dua sidin. Nah itu salah. Kehormatan itu lebih diutamakan daripada ketaatan. Itu tak hadapi orang tua. Umpama pangguru jam mulai bahari juga lu kada bisa meniti sidin sembahyang, tatap menang sidin. Kenapa? Terbanyak sidin makan uyah pada kita. Tatap tuh hasilnya. Nambah itu pulang kita mitihin ang anum pada kita. Mitihin ang anum pada kita tuh jangan dipandang dosanya, jangan dipandang pahalanya aja, pandang dosanya bang. Pintangan dosa inya hanya umur anum katapi banyak dosa, katapi banyak inya begegawi namanya nyalah. Mun ada juga nyalah masih tetuha kita, masih ada banyak kita berdosa pada itu. Ya Nabi laisa minna, bukan termasuk daripada kami orang nang kada menghormati dua nang anum dan orang nang kada menghormati dua nang Tuhan. Jadi belajar tawadu ada di dalam kitab apa yuk Fawaidul Mukhtarah, rasanya la tagtarra bimaudhi'is salih. Kita tuh jangan tertipu dengan posisi pangkat orang saleh. Kenapa jadi kayak itu? Karena sesoleh-soleh Nabi Adam pun tak keluar di surga gara-gara termakan buah huldi. Sesoleh-soleh iblis pun tak keluar pada surga. La tagtarra bikasratil ibadah. Jangan tertipu dengan banyak ibadah. Kalau bang sementang kita banyak ibadah tertipu kita, lalu wani sama-sama dua orang menyebut orang kada ibadah. Kenapa? Karena iblis nang lawas beribadah dua Tuhan terkeluar inya daripada surga dan terhina inya dilaknat Tuhan salawasan karena gawian sombong. Betulah taktarra bikasrasil ilm. Jangan tertipu dengan banyak bisi ilmu. Kalau kita samantang banyak bisi ilmu,
lalu wani dua orang. Sementang bisi kabel kan, ilmu kabel gantal-gantalakannya tengah orang kan. Nah itu kenapa? Karena Bal'am Ba'ura itu orang yang banyak bisi ilmu, dan Bal'am Ba'ura itu orang yang dilajari Tuhan Ismul Azam, yang apabila Bal'am bin Ba'ura itu berdoa dengan asma itu, Allah kabulkan matinya dalam keadaan kafir. Artinya mun kita ini jadi orang soleh jangan sombong, mun jadi orang beribadah jangan sombong. Kalau kayak iblis gugur dari surga, dilaknat di neraka gara-gara sombong. Itu bilanya banyak ilmu jangan sombong. Karena Tuhan itu mengampuni seberataan dosa nang di tangan syahwat. Kita ini bersahwat dua orang, na'udzubillah, ada orang misalnya tagari jina, lalu orang ini minta ampun dua Tuhan, urusan iya dua Tuhan diampun. Di situ untung jangan bersahwat. Tahulah aku tuh dua si anu tuh artinya ya, sampai tahilalatnya tahu anda kan ya. Itu diampuni Tuhan, yang meminta ampun buat Tuhan. Tapi kada dosa sombong itu kada kawa dibulikakan dengan sabab taubat. Siapa contohnya? Iblis itu gara-gara sombongnya salah di neraka. Jadi bahayanya sifat sombong itu. Jadi mun paling nyaman itu kita dua orang itu berucap di hati terbaiknya pada kita. Jadi belajar tawadu, mun belum jua tawadu, belajar tawadu aja masih rikit-rikit di hati ini kan rasa ya terbaiklah pada orang ya, belajar ya gitu nah sambil mumpuni orang nang di dalam keadaannya sombong tapi melawan dengan kesombongannya itu tadi disebut sombong. Nah timbul di anwatan sedikit. Nah beda halnya misalnya ketemu sesuatu yang menyesatkan dolun mudilun lalu berbicara yang menghantam itu kada suatu, karena itu menyalamatakan umat. Dan koma amalakan. Kadang kita nih gara-gara ras suku pun bisa sombong. Gara-gara ras kita nih ada Jawa, ada Madura, ada Banjar, Kalimantan. Jadi ada orang di kapal ini bejejauhan bahasa sombongan orang teh kisah. Lalu datanglah orang Jawa ini kan keris misalkan, merasa banyak bisi keris dibuanginya ke laut. Ujar orang Madura menyahuti, kan kamu buangi, dengan sombongnya menjawab keris banyak aja di Jawanya. Datang orang Madura ini kan panas juga melihat nih. Gara-gara sombong diambilakannya celurit. Celurit itu sekarang dibuangnya sekarang ke laut di atas kapal. Lalu si Madura tadi berucap dengan sombongnya, kan tahulah celurit gini banyak di Madura. Datang orang Banjar diangkutnya awak orang Madura tinggalnya kena. Jangan apa ikam simbai, orang Madura banyak aja di Banjar. Minta maaf lo nama orang Madura. Ilustrasi orang nama panas-panasan. Itu ini gambaran orang-orang nang akibat kesombongan itu kada habis, kada mau. Jadi munnya kita nih, mun orang tolah api seorang nih banyu. Orang tuh api panas kita nih jangan umpat panas jadi banyu. Bapander tuh belamah dinginakan sabar. Mun kita umpat juga sabar begini napa nyawa aja tak kalahi. Mun orang api seorang banyu mendinginakan orang. Jadi gara-gara sifat sombong itu jatuhlah martabat pangkat seseorang. Gara-gara sombong itu
kadada kehabisan kadada habisnya suasana itu panas terus sikung sombong panas jadinya. Lainnya bahasanya bahapakan tuh biasanya bahapakan tuh kan habis di situ-situ aja mbah pulikan ranai gitu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'azzama fi nafsihi wakhtahala fi masyihi laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban. Artinya barang siapa merasa besar di dalam dirinya dan ta'ajub ia di dalam perjalanannya, niscaya mendapati ia akan Allah Ta'ala, padahal Allah Ta'ala itu sangat murka atas mereka itu. Syahdan wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita seberataan kaum amalkan, mudah-mudahan kita seberataan kawam melatih hati kita supaya tawadu dua orang, baik itu orang tua ataupun orang yang lebih anum daripada kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala hapus dosa-dosa kita seberataan, Allah Ta'ala panjangkan umur kita, Allah Ta'ala sehatkan badan kita, Allah Ta'ala beri rezeki yang halal, dan mudah-mudahan kabul segala hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Abdul Zikri fa'lam annahu la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha